A lot of these, right? Just make a bunch of guards. What does the shadow will? I can sell actually a couple of these because he sold. Get a hood, like the best thing against them. More gold is required. I think that's the game, right? Should be? Yeah, alright. Okay. So I got skipped this game, but that's actually a good time. I think it's time for us to grab a quick lunch. If you are enjoying the show and you're not already, maybe drop a follow. Helps me out. Reach my goals. You know, we have big goals here. Didn't Owl work for Blade Master? Yeah, Mac. I absolutely should have bought Owl. That is a mistake on my part. All right. So in 3 minutes, we'll have a new game live. We'll get to spectate one, and I will go eat my my Euro plate. So thank you all. I'm actually gonna hit an ad here so that way anybody who is joining will I don't know, not have to see the ads. So what are the big goals? I would love to get Twitch partner. I need to have an average of 75 people, and I've had a lot of streams where the average is like 60. So I somehow need to drum up an extra 15 average viewers. Yeah, I'm going to click the add button. That'll give us time for the game to start. Oh, by the way, Woji, sorry I missed your big hydrate, but cheers. Yum. All right. 3 minutes ads. That gives us 3 minutes for the next game to start. Hopefully. Where is it? They not started yet? Anyway, presumably any minute now, their game will be up and we'll spectate their game. Man. They're not doing it? Alright, here we go. The game is on a 3-minute cooldown. We're doing a 3-minute ad. So for 1 hour, nobody else will have to see ads. It'll be worth it.
Hopefully there hasn't been a revolt based on the ads yet. I don't see anybody complaining. That's a good thing. All right. 60 seconds and we get to see this match. Another really big game actually. At least three of the really top players right now. Three super GMs, as I'm calling them. All right, let's hop in. Super GMs. By the way, Dest, I think that you would. My tier list has three tiers. There's a Super GMs tier, which consists of the five people who are BJ, Lulu, Saksu, Unix, and Bishan. And then there's like a Grandmaster contender tier below that, which is I think that Dest is probably the top person in it right now. I think, yeah, you've been playing out of your mind. So, pretty good. And that's only because you're only below that tier because I do factor in some historical presence. But yeah, super GMs. It's my own term. A player's forces are They under have attack. super GMs in chess, so I think having super GMs and direct strike parlays make a lot of sense. What is Unix teching for here? A Is he player's actually gonna forces are under fucking? attack. You gonna cancel this? No. He just really doesn't want to play Your Huntresses. town is under siege. Oh, Grimjow thrown out the Gargs. He actually sticks it. What is he going for? I mean, I'm not surprised that he is doing mixing it up. But the thing is that Unix has actually built a reputation for like doing A wacky player's forces are tier under three attack. rushes and stuff. So I feel like he can skip with hunts like a lot more profitably than other people. People are not just going to assume it's hunts. If I skip, I know people are going to assume that I'm just going hunts. Actually, most people, I think that like assume that their opponent is just huntresses. He just goes for Gargs. That's interesting.
He doesn't have bears behind it. This reduces the power level of this a lot. He does have necros. Rain of fire. A player's forces are under attack. Town is under siege. This is a real clown show game. Hey, GG, well played. GG, well played. Bad game, well played. GG, well played. We just got out of playing 5 games in a row in the Direct Strike Pro League. We have a queuing system in Discord, and so I wasn't fast enough to click the queue, and so we have to wait through this game, and then we'll play after that. We're in queue, so there's only like 6 or 7 people like queuing right now. So yeah, but unluckily we got skipped. So I'm taking this as an opportunity to stuff my face while while we're waiting. Thanks for the follow. I can't say I've ever actually seen somebody do a Necro Guard rush. There was a while where when we first had Gargs buffed, that that people were doing like Ghoul Garg Necro, but that was like quite different. This is just straight Necro Garg. This is very strange. I agree with you. I tend to agree with you, Smokester. But I mean, this game is a like shit show game anyway, so. I'm with you. I think it gives you a lot more options. I mean, ghouls with Ghoul Frenzy is like the obvious one, and it also gives you like a lot of bodies for your necros. But yeah, footmen aren't bad either. They're like around the same like cost point of power level. I love the Dryad option. This is, get some dispels in here. I don't know about this. I'm not. I guess he assumed that a bear was coming and made a pilferer. All right, him the Vagas. So he's using Vagas as his front line instead of ghouls or footmen. I don't hate it, but I just don't see how he's ever gonna kill this like as it levels up. Like, even if he kills it right here, what is he gonna do when this gets level 3? Yeah, I might have missed a good wave from BJ there. I probably had some props to give him, and I missed it. Again, too busy stuffing my face.
Mm. Ganking the Pit Lord here is really good. By the way, actually making Huntresses. I kind of like this. No, you can't see that in spectator mode, unfortunately. It's only in the game that you get to see that. That'd be cool, though. This lane is going to collapse soon. They need to capitalize and take the tower before, like, one more wave of bears, or this will probably could easily be a loss. He has his own bears. I don't know. We'll see. Close lane. You got just such a huge stack here. Walls are... Tower is definitely gone, but walls are closing in for sure. So he finally has the 5 bears. I don't know. I think that... I honestly think that vanilla bear guard just isn't quite good enough for Pro League. I think it'll work like 1 in 3 games, but the problem is like the games where it doesn't work, you probably straight up lose. I don't like it anyway. I understand why some people feel the need to do it, but these guys better not lose right now. I need to finish my lunch, please. A player's forces are under attack.
Fuck, BJ, are you serious, man? Player's forces are under attack. Alright. Well, I guess the game's over. So let's leave this one. I think we can all see who wins this. So we got our game ready. I was hoping that you guys could hold on for like another like 2 fucking minutes and then I could finish my lunch, but too much to ask for. When you don't draft a spell, you mostly lose. What do you think? I think it's more complicated than that. I think there are games where dispel is going to be really necessary, but sometimes your opponents don't have dispel or anything you really badly need to dispel. And in those games, I don't know, there's you could have something else in your draft that might be more useful. I think you usually do want something that you can dispel. I think that that is a fair assessment. But I wouldn't give up on a game just because you don't have dispel. There's a lot of things that can happen in a game. Sometimes sometimes the reality is that even though you don't have dispel, the game will reach a certain point where you are not even fighting the person who you need the dispel for. And in that case, sometimes you can just get away with like kind of piggybacking on what your teammates are doing. Like your teammates can provide the dispel. But you need a dispel for a lot of different things, and so it kind of depends like what they have. Like I don't know, if your opponent's all necromancers, like breakers aren't dispel per se, but you can still like control their skeletons that way. Or maybe the thing that you need or maybe the thing that you need dispel for is something like an early summon hero, and that can be really rough, but you can just build units and just kill their summons, and that you have to do that quite often, to be honest. Okay, so my teammate is calling tier 3 rush, which means that and I'm on a huntress draft, so honestly we're just not that strong early. So we really want a summon hero if possible. Keeper or Farseer would be ideal. We skip here, obviously, because top lane lost, and we're never going to beat 3 grunts anyway, so. Research complete. Okay, alright, what are we looking at here? Oh, man. Be really bad no matter what. Crypt Lord gives us... We're definitely taking one of the summoners. Beastmaster or Crypt Lord are both, like, not bad. I think I probably will do Beast here. It gives me the most tempo right now, which is really what we need. But the thing to keep in mind is that you'll get there in time, right? Alright. We get our pre-summon. Should be helpful for this turn.
And obviously, if our opponent has dryads, oh, interesting, rifles. Let's see. How soon till the bear? We'll just summon, right? Can it win with the bear? Hopefully the fact that he went rifles here means that he's not dryads. Obviously if he's dryads we're in a world of trouble, but it is what it is. Got a mirror match here, but we gave a little bit of help, so hopefully it should be an easy win. Easy. So, one thing to keep in mind, we don't actually have something that great against the rifles. I feel like my best option here is to make a couple sorks. More gold is required. Our allies' town needs help. Your building. Research complete. Damn, almost got the makes 3 rifles. I honestly don't know. I mean, somebody who knows that you're going to, I guess. To either play air or to play huntresses, then like making the rifles isn't a bad idea. But I don't know. I don't know. I'm a little worried that my Beastmaster is just gonna get owned over and over again. Your building is complete. I almost want to buy him like a belt or something, but maybe that's just too out there. Your building is complete. Fortunately, we're actually going to get Fairy Fired here, which is like a really annoying way to... We also don't get a pre-summon. Go, bird. Hmm. We must lend aid Take to your our time. allies. Look around. Your building is complete.
So we just need to hang on for a little bit longer here. I'd like to go to tier 2 next turn and grab... Honestly, I really dislike buying the orb here, but I also feel like I need to a little bit. Alright, turn this off. Somebody must have it. Alright, we just barely kill him first. Super close. But we leak a lot of slow into this, which is pretty nice for our teammates here. I am sworn. I walk in shadows. Speak your mind. I shall not fear. Make it fast. We have a lot of productive things we can do on tier 2, actually. Statue, breaker, hippo pole. I think that we'll do statue. Building is complete. Your building is complete. Breaker. I could also go for guardians. Guardians are also really good. Allies' town needs help. That was not ideal. But getting this fight on our side actually is not bad. Okay. Oh, I need to do this. Fuck. Should have gotten it sooner. All of this said, oh man. I do think that our lane opponent is going to have a little bit of a hard time clearing us eventually. Your building is complete. More gold is required. I guess I should have been forward here, but it's kind of hard to predict, I guess. There must be some kind of protection here. I just don't know what. I don't actually think that tier 3 is good enough here. I think we're probably going to make What troubles you? more stuff on tier 2. Lend aid to allies.
Damn. It's fine. I can actually buy... Let's see if this works. This also stacks our statue, so I mean, it could be worse. We must lend aid to our allies. Upgrade finished. Your building is complete. Your building is complete. Okay, well, the Taurens are really good, actually. Lend aid to our Especially now that we know he has Warlords. Because it kind of hoses us if we don't have something else in the front line. So, I mean, we could make our own Warlords as well. That are not bad. For dealing with the... Dealing with the Alk. Your building is complete. We can't build. Yeah, we'll think about the second mine here in a bit. Research complete. Yeah, I'll second mine here. Yeah, sure. Second mine should be fine. Okay, attack and armor upgrades. It's very, very heavily... It's actually very situational. I would never look at a game and be like, oh, you should have it by, 15 minutes or something like that. Because ultimately,
it depends a lot on how much of the power of your army is coming from your like units that will actually like get value if you upgrade them. So like for instance, sorceresses don't get any value, warlord doesn't get any value, beastmaster doesn't get any value, but my other units do. But the other thing is that like at this very moment, my assessment of the situation is that probably the most important thing is that we actually have a front line to make sure that our Beastmaster doesn't get owned by his warlords. So like if my Beastmaster is dying, actually that's a tragedy, right? And so no like slight upgrade to my army can possibly be worth it for my Beastmaster to not die. So you have to like assess on like what the opportunity cost is as well. And as you go up to tier 3, your army composition is often like undergoing a change. And that change is often also more valuable than a slight upgrade to your comp. And now I'm in a situation where like the upgrade is good, but I actually need my second hero as well, right? So there's like a lot of competing priorities for the money that you would spend on upgrades, and yeah, not that easy to actually figure out like exactly when you should get something like that. Your building is complete. The strength of the Dreadstorm unit. Oh yeah, Deathsworn. So the Deathsworn eats bodies and gains a lot of HP from that. So it can be quite powerful, actually. Situationally, at least. But the main thing is that it's immune to banshees, which is like incredibly valuable. So like right here, I'd love to steal this ward, but I'm like saving for my fucking second. My second hero. So like there's all of these things competing with like getting so anyway, the idea is that they're unpossessable and they eat bodies off the ground, so it's kind of like a soft counter for like necromancers or paladin. But a lot of the time, like if you have MGs, for instance, as your Z unit, sometimes you just don't have good frontline units, and Deathsworn can be excellent at that as well. I'm running a little low now on anti-air, so I need to start building air damage, unfortunately. I really dislike all of these, but I actually think I just need to go Panda. Maybe I reroll. Fuck, do I reroll? Your building is complete. How bad are we? Do I have tempo? Yeah, let's assume I have tempo to reroll. This is an ult turn for me, so hopefully that should be good. Good ult here. He has a really strong comp. This is bad. What troubles you? Help me.
There's actually almost a world in which they have such bad dispel that just like getting another fucking Beastmaster might be decent. More gold is required. More gold is required. More gold is required. Your building is complete. Jay is getting scared, as am I. It's a scary position. Your building is complete. Really bad reroll. Your building is complete. I mean, I can make more sorceresses and try and fight the bears that way, but I mean, all of this is like a very temporary like solution, right? I do want to counter the bears this way. I know I sold one, but I rebuild it. Do I stampede here, or do I try and hold it? I hold it, right? Oh man. That's a really bad stampede. I feel like there's a really decent chance we lose this. I feel like we just don't have the scaling comps that they do, but maybe BJ's Shadow Hunter is good enough and get us across this finish line. We also do have PC on this lane. Like, we don't have any like shaman player or anything. Your building is complete. Take your time. Look around. Your building is complete. The greatest positioning there, but getting a lot of good damage in here, which is nice. Fortunately, BJ may overstack here. Hopefully not. Be okay. Against yellow, actually what we would want is probably just getting like griffins, right?
Against yellow, griffins are great. Yeah. I don't really know that it matters that much which side I'm on, whether I'm front or back. I probably should be front. I'd believe it. The thing with being back is that I could eventually go for like some kind of hippo shenanigans. We can't build. We can't build. As the gods our time. Hold on. Waiting on you. Well, we didn't fully get our army moved, but that's okay. Hopefully it's okay. We do have Stampede here in case we really need it. Maybe it's... Oh, it's just game over. Never mind. Didn't matter. Alright. Yeah, I was very worried that my lane would eventually be bad, but we didn't get to that point in the game, so it's all good. Yeah. I wouldn't say that Deathsworn actually counter necromancers, but it's like part of an army that will help, right? I think that's the same for most answers to necromancers. You have to build a total army answer to them. Corpse denial can be like a small part of that. Who are we missing? We're missing somebody. The eunuchs? We're missing eunuchs? Hmm. I re-rolled into this. My first draft, it was Footman Sorks, like Bear Destro. Could have played it. It was close. I mean, is it better than this? Probably. Probably pretty close. We're gonna try.
town is under attack. More gold is required. More gold is required. Summoning is complete. Yes? More gold is required. What you want?1月下旬、都内にある有名ホテルでは白鵬書房新春パーティーが開かれていた。俺兵藤和美は慣れないスーツに身を包み、大勢の作家や有名人がひしめくパーティー会場で壁の花と化していた。俺すっげえ場違いっつうか、いい場所ねえな。酒と料理はうまいけど、つうか今度これ作れっかな。いや、兵藤君、お疲れ。中井さん。声をかけてきたのは文芸班の編集長中井貴弘。倒れもせず担当と一緒にお偉いさんへのご挨拶ができてるし、ほらあれ。会場の真ん中に目を向けると、担当である野々村に伴われお偉いさんに囲まれている進藤先生がいた。実に素晴らしい。先生も頑張ってますから。編集長としても豊の幼なじみとしても兵藤君には感謝してるよ。愛の力は偉大だね。愛って、中井さんまたそういう。いや本当、このパーティー映画関連のお偉いさんや主演俳優も出席してるし、原作者の欠席はまずくてさ、助かったよ。それに豊がさっきからチラチラ君のこと見てるの気づいてなかった？再び先生に目を向けるとバッチリ目が合う。先生は驚いた顔をした後、俺を見て笑った。可
わいい。先生の着物姿も久しぶりだしな。こっそり手なんか振ってきちゃって。かわいいな。お母さん見つけてホッとしたって感じ。中井さん、その表現はどうなんすか？だって豊があんまり君の方ばっか見るから、俺君に気づいたんだもん。あの場についちゃ豊はいるだけでいいし、豊の人見知りは野々村にも言い含めてあるから。ほら、彼女しか喋ってないだろ。野々村さんは中井さんの後任である担当編集だ。熱心だがまだ先生に馴染みきっているとは言えない。本当に今作については私も力が入ってまして、先生にももっと頑張っていただかないと。そうか。野々村君には期待してるよ。進藤先生も。で、あれ、先生の顔色おかしくね？野々村さんも上役の相手が精一杯ってか、先生の様子見てねえっぽいし。まずいな、油断したかもしれない。野々村さん、ちょっと張り切りすぎてません？まあね。あいつが手がけて初の映画化作品だし。いや、そうじゃなくて、もうあれ止めていいですか？っていうか、止めろって言いに来た。豊限界なんだよね、多分。この分だとまた3年前と同じかも。3年前、先生はやはり著作「エビ女のささやき」の映画化記念パーティーに招かれたが、緊張で過呼吸を起こして倒れたのだ。限界って分かってるならなんで止めないんですか？それ俺がやることなのかな。たく。お話し中失礼いたします。兵藤君。どちら様で？兵藤さんは先生のマネージャーでいらっしゃいます。ご挨拶が遅れました。私、兵藤と申します。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。おお、そりゃどうも。こちらこそ。では先生、映画の成功お祈りしてますよ。ありがとうございます。ありがとうございました。申し訳ないんですが、進藤はこれで失礼してよろしいでしょうか？でも野々村さん、お仕事熱心はいいんですけど、進藤の顔色くらい気づいてください。先生、具合が。進藤がこういう場を苦手としていることは説明されてますよね。ご機嫌取りにうちの先生使わないでくださいよ。契約書にも追記してありますよね。無理なプロモーション活動は行わせないって。でも先生は嫌とはおっしゃってなくて。それを自分から言える人かどうかまだ分かりませんか？進藤が頑張りたいと言ったのは事実だとしても限度があるでしょう。もう少し気を配ってください。失礼します。ごめんね、和美。いいから苦しくない？もう帰る？目離すんじゃなかった。お疲れ。睨まないでくれよ。怖いな。怖いなじゃないでしょ。本当に野々村さんに言い含めておいてくれたんですか？確かに野々村も気が利かなくて悪かった。でも兵藤君、これマネージャーである君の責任でもあるでしょう。こういう場面も含めてフォローしなくちゃ。俺は豊をよろしくって君に言ったんだからさ。タカちゃん、やめて。僕が一人で喋るって言ったから、和美は黙って見ててくれるって約束した。だから
一バル言わないで。先生。それに偉い人のご機嫌取れって言ったのタカちゃんじゃないか。昔エビ女の時に言ったもん。そんなこと言ったっけ？言ったかな。さっきは俺の責任とか言ってましたけど、そっちこそ先生と幼なじみって理由で随分なことしてません？他の作家さん相手でもこんだけ疲れさせて平気な顔するんですか？痛いとこついてくるな。とにかく俺たちはこれで。ああ、ちょっと待ってよ。今日鎌倉に帰るの？ああ、いえ、このホテルに部屋を取ってありますが。あと一人だけ挨拶してってくれない？ですね。かずみ、僕ならいいよ。お仕事だし。10分だけですから。敏腕マネージャーは怖。冗談だよ。あちらも忙しいからすぐ終わる。中井さんに連れられて行った先には、今回の映画の主演俳優花房圭吾がいた。近年の演劇界では一押しと言われる大人気イケメン俳優だ。先生、こちらから挨拶に伺わなければいけないのに申し訳ありません。あ、マネージャーさんですよね。お世話になります。花房です。いえ、こちらこそご丁寧にありがとうございます。とんでもない。いい作品に関われて本当に嬉しいんですよ。精一杯頑張りますのでよろしくお願いいたします。うわ、超美形で超有名人なのに超いい人って感じ。僕、先生のファンで、特に短編のカササギが大好きなんですよ。あれ、読んでくれたんですか？ええ、映画になったエビ女のささやきから少しずつ読み始めて、古本も含め手に入るものは全部集めました。ありがとうございます。お忙しいのにお時間取らせてしまってすみません。次はクランクインの記念パーティーですね。兵藤さん、先生はいらっしゃるんですよね？それはクランクインの記念パーティー？俺初耳なんだけど。行きたいと思ってます。本当ですか？じゃあその時お会いするの楽しみにしてますね。兵藤さんもいらっしゃるんですか？いえ、私は。先生、行きたいですか？ダメ？スケジュール確認して大丈夫そうだったらいいですよ。いいなあ、進藤先生。文章はすごく端正なのにご本人は素直っていうか雰囲気が可愛らしい方ですね。すみません。ああ、いえ、こちらこそ失礼な物言いしちゃって。いえ、僕うまく話せなくて。可愛いって何？なんでそんなイケメン顔で言ってんの？てか先生も何赤くなってモジモジしてんの？焼くなよ。豊が前より人見知りしなくなったの君の影響だろ？焼くとかじゃないっすよ。そう？俺初対面の兵藤君があっさり豊と喋ったって聞いて悔しかったけどな。疲れた。
お疲れ様。頑張ったね、先生。そうかな。僕頑張った？うん。でも無理は禁物。ほら、着物を脱いでお風呂入って。和美、なんか機嫌悪い？え？なんでそう思うの？なんでって、だって顔が変だから。変ってひどいな。あ、ごめん、そういう意味じゃ。ただ。分かってる。うん。まあ俺変っすよね。はあ。和美？先生、手出して。手？どうしたの？まあいろいろ自分の至らなさに反省中。和美が至らないことなんて何もなかったでしょ？いや、いろいろいっぱい。花房さんみたいに女才なくないしな。俺なんかダメだな。ごめん。なんで？和美がダメなら僕なんか本当にダメすぎる。先生はいいの、そのまんまで。二人きりなのになんで先生って呼ぶの？和美？ちょっと補充していい？いいよ。じゃあ遠慮なく。いや、待って。先生、なんで腰揺れてるの？だって和美がいろいろするから。何？いや、そこまでするつもりじゃなかったんだけど。しないの？先生はしたい？したくなったの和美のせいだよ。そうだね。ごめん、俺が触ったから。もっと上も触っていい？何？豊かの着物姿、すっごい色っぽいなと思って眺めてる。眺めるだけ？準備ないから入れるのはなしね。予定外だったから。お家に帰ったらね。今は太もも使わせて一緒にこすってあげるから。くっつきたい。いっぱいくっついてるよ。違う。何ですか？入れたい。和美の入れたい。
願い。ダメ。なんで？欲しいよ。入れて。ダメだな。ダメ。いや、入れて。かずみ、して。帰ったらね、いっぱいするから。いや、かずみ。ベタベタになっちゃったね。タオル持ってくる。まだいて。ダメ、拭かないと。いや。もうへい。なに髪ぐちゃぐちゃになっちゃったじゃん。なんなの。髪こっちの方がいい。似合わなかった？きちんとしててもかっこいいけど、かずみはいつもの方がいい。だよね。俺もなんか変な感じだった。先生は久しぶりの着物似合ってたけど。そう？今日は着物でって野々村さんからメール来て。ああ、野々村さんね。何？怒ってる？あの人担当としてどう？仕事しにくくない？別に今まで通りだよ。スケジュールは和美とタカちゃんが相談してきちんと決めてくれてるし、書くものは自分で考えて決めてるから。でも中井さんが担当だった時はまめに様子見に来たりしてくれてたでしょ。彼女一度も家に来たことないし。それは来なくていいって言ってあるから。来なくていい？なんで？だって会っても何も話せないし。でもネットとかで作品の打ち合わせしてるんじゃ。直に喋るのはダメでも先生はメールやチャットだと案外饒舌だ。てっきりそういう方法で連絡しているのかと思っていたのだが。作品の打ち合わせとかタカちゃんとだってしたことないよ。そうなの？僕人に言われても書けるようにしか書けないから、上がったら原稿を渡すだけ。タカちゃんの時と仕事のやり方変えないならって条件で担当の引き継ぎを了解したし、あちらも不都合はないと思うよ。大丈夫だから、問題は何もないから。豊がそう言うならいいけど。そんなことよりかすみ、お風呂連れてってくれる？すぐ行きます。かずみ？何？かずみは僕の？俺は全部豊の。お仕事頑張るからね。無理だけはしないで。
パーティーから2週間、寒さがますます厳しくなる2月。けれど日課の散歩だけはこなそうと、俺は寒がりの先生の尻を叩き、新作のロケハンを兼ね、近くにある神社へと向かった。寒くない？先生、どっかであったかいの飲む？若い女の子がいっぱいいる。何かやってるのかな。さあ、この時期って催し事あったっけ？俺たちの暮らす鎌倉の町は神社仏閣が多く、近年はパワースポットとか言われて女性に人気だ。とはいえ近所の小さな神社はそこまで人気のスポットではないのに、明らかに普段より人手が多い。まあいいや、とにかく喫茶店でも入ってあったまろう。いらっしゃいませ。訪れたのはアンティーク風のテーブルが数卓しかない狭い店。最も奥まった席には黒縁の眼鏡をかけ、ニット帽をかぶった背の高い男性がコーヒーを手に本を読んでいた。すみません、コーヒーと。先生は？カフェオレ。かしこまりました。なんだろう、あの男の人、こっちじっと見てる気が。それになんか見覚えあるような。奥の席で本を読んでいた男は俺の怪訝そうな顔に対してにっこり笑ったかと思うと、立ち上がってこちらへと近づいてきた。どうも先生、兵藤さん。どちら様でしょうか？わからないかな。僕です。花房さん？偶然ですね。よかったらご一緒しませんか？ああ、先生どうします？僕はどっちでも。ご迷惑でなければ。こちらがお誘いしたんですから。僕の席はこちらに。お二方もご一緒で。やべ、出遅れた。この場の仕切りは俺がすべきだろう。すみません、お気遣いいただいて。そんなの気にしないでください。花房さんは今日はどうなさったんですか？ロケなんです。今度の春の特番ドラマで。今は休憩時間です。ああ、それであんなに人が。何読んでたんですか？これですか？それ僕の短編集。ファンだって言ったじゃないですか。あれ、先生どうしたんですか？顔が真っ赤です。いえ、すみません。ちょっと赤面症が。気にすることはないですよ。先生は色が白くてらっしゃるから、それくらいの顔色の方がいいですよ。ありがとうございます。それくらいの顔色がちょうどいいって俺も言ったぞ昔。どっかぶりじゃねえか。先生のご本は本当に僕好きなんですよ。怖いだけじゃなく、世界観がすごく美しくて切なくて、言葉のリズム感っていうのかな、そういうのがすごくぴったりくる。ありがとうございます。表現をなりわいにするだけあって、花房さんの言葉はひどく巧みだった語彙も豊富で、俺がフォローをする必要もないくらい、普段の先生からは考えられないほどに話は弾んでいった。二階堂シリーズの新作出るんだ。うわ、すっごく楽しみ。まだ構想中ですし、
出るのは来年とかもっと先かもですが。いやいや、待ちますよ。俺初対面の兵藤君があっさり豊と喋ったって聞いて悔しかったけどな。なんか中井さんの気持ちがわかる。っていうか口挟む余地がねえ。愛想笑いしすぎで顔こわばってきたぞ。ロケの休憩ってこんなに長くあるんですか？あ、そうだった。ごめんなさい、邪魔したかも。平気です。でもこちらこそお邪魔しちゃいましたよね。でも楽しかったです。僕も楽しかったです。よかった。ずうずうしいついでに一つ聞きたいんですけど。なんでしょこの辺りってご飯食べられるとこどこかあります？ここ入った時はもうランチは終わっちゃってて、とりあえずコーヒーでしのいでたんです。ロケってお弁当とか出ないんですか？いや、手配ミスで出演者の弁当が足りなくてちょっとトラブルになってしまって。トラブル？ベテラン俳優さんで撮影中の段取りが少しでも狂うとすごく気にされる方がいらして、今スタッフが必死になだめてくれているんですが。それは大変でしたね。でも花房さんはどうしてここに？残った弁当の配分でこじれる前にさっさと逃げてきました。気分を立て直しに外食してくるってわがまま言って。逃げてきたなんて言ってるけど、本当は気を使われたんですよね。花房さんは優しいですね。大変なのに誰のことも怒ってない。先生、そんな可愛い顔こんないい男の前で見せちゃダメ。花房さんも見すぎ。そんな風に直球で褒められると照れますね。ありがとうございます。なんでいい雰囲気になってんだよ。しかも二人並んでると美形同士で重くそお似合いじゃねえかよ。食事されるなら移動した方がいいですよ。この辺はあんまり食べる場所ってないですから、しばらく歩かないといけないし。時間どれくらいあるんですか？あと30分は平気かな。僕の出番になったら携帯に連絡が入ることになってるんですよ。でも出番ないにしても花房さんは現場にいなくていいんですか？一人がまだ経験の少ない子なんで、逆に僕がいるとプレッシャーだから適当に時間潰しててくれって監督に言われちゃったんですよ。時間潰してってこの寒い日に外で？いや、こうして喫茶店もありますし全然平気です。役者さんって大変ですね。待つことも含めて仕事ですからね。みんながいいコンディションじゃないといいもの作れませんから。本を読む時間ができたと思えば別に。気配り完璧。愚痴言ってみせつつ実は誰も悪く言ってない器のでかさ。なんだこの見た目も中身もスーパーイケメンは。ねえ和美、うちでご飯食べてもらったら？は？とんでもない。店を教えていただければ適当に。でもお店探すよりうちの方が近いです。いや、ご迷惑をかけるわけには。和美、ダメ？和美のご飯一番美味しいでしょ？ああ、この卑怯者。うちの神道がこう申しておりますから。家へ帰り大急ぎで作った料理をダイニングテーブルの上に並べると、
花房さんは大げさなくらいに喜んでみせた。うわ、これ本当に兵藤さんが作られたんですか？ええ、本来こっちが本業で。冷めないうちにどうぞ。先生も。いただきます。いただきます。美味しい。ちょっとしたカフェご飯って感じでプロ級です。あ、いや、プロだったんですよね。失礼しました。これ何で味付けしてるんです？ポークソテーですか？お酢と醤油、ニンニクとかでタレ作っておいて、生姜焼きの要領で浅く漬けてます。あとは塩コショウとバジルで整える感じで。なるほど。どれもこれも美味しい。はあ、進藤先生が羨ましいな。こんな美味しいご飯毎日食べられて。俺の料理はすっかり先生仕様にカスタマイズされてますから。そうだったの？何言ってんの。そうですよ。変色ひどいからあれこれ工夫して食べられるようにしたんでしょ。おかげで料理のレパートリーも増えましたけど、先生も食べられるもの増えたでしょ。ほら先生、手止めないでちゃんと食べて。はい。いつもそんな風なんですか？そんな風って何でしょう？いや、兵藤さんって秘書とかハウスキーパーとかっていうより。まずい。思わずいつもの通りにやっちゃったよ。バレたか、先生と俺の関係。お母さんみたいですね。まあそういうところが妥当ですよね。妥当とは？いえ、何でもありません。お母さんという言葉に落ち込みつつも、俺は花房さんがどこか意味深な顔で微笑んでいるのに気がついた。なんだその含み笑い。進藤先生は本当に可愛らしい方ですよね。可愛いとか言うのは失礼かもしれませんが。そうですか？ええ、ますますファンになってしまいました。は？ファンなのは元から知ってる。なんでそれを俺に言うんだ？特にわざとらしい話題の切り替えではなかったけれど、なんとなく釈然としないものが俺の中に残った。本当に美味しかったですよ。ありがとうございます。その後も花房さんは完璧に振る舞った。話題も豊富な彼はゲストだというのに場を持たせ、時には俺と先生が声を上げて笑うような場面もあった。だが俺はなんとなく警戒をほどけないままでいた。いい人なのはわかるけど、なんかどうも。おっと、メールだ。失礼。残念。撮影がそろそろ開始になるそうです。本当に突然お邪魔してしまってごちそうになりました。いえ。進藤先生、ありがとうございました。5本までいただいてしまって。いえ、全然。検本いっぱいあったので。今後とも親しくさせていただけると嬉しいです。もちろん兵藤さんもですが。通りまでお送りしますよ。ありがとうございます。じゃあ先生、これで。玄関先の数メートルの距離にある門まで俺たちは無言で歩いた。門の前で振り返った花房さんは俺ににっこりと笑ってみせた。ここで結構ですよ。道は覚えましたし、
また伺うことがあっても大丈夫。申し訳ないんですが、あまり頻繁に来られても神道の仕事に障ります。あなたの気に障るの間違いではないんですか？あなた、まさか。お付き合いされてるんですよね。あ、バラしたりしませんからご安心を。嫌だな。そう怖い顔をしないでくださいよ。余計な口を聞かれない方がいいと思いますけど。僕はあんまり裏工作とかは得意ではないのですが、使える立場は使います。ただ将を陰と欲すればまず馬を射よって言いますよね。仲良くしていきましょうよ、兵藤さん。お互いのために。それは宣戦布告ですか？この野郎、余裕ってことかよ。花房さんの来訪から数日明けた晴天の日、締め切り明けの先生の部屋を片付けていると、居間の縁側でスマートフォンを片手に板張りの床に突っ伏している先生がいた。ここあったかい。お日様ポカポカするし。先生、寝るなら寝る、キノコ育てるなら育てる、どっちかにしたら？キノコと寝るもん。わけわからんことを。もうゲームおしまい、寝なさい。もうちょっと。小学生じゃないんだから。それでは本日のゲストをご紹介します。花房圭吾さんと熊井レミさんです。さて、今回は人気ドラマの4年ぶりの続編ということですが、いかがでしたか？そうですね、久しぶりに懐かしいメンバーと顔を合わせてどうなるかなって思ったんですけど、びっくりするくらい違和感なく。テレビで見るとマジ芸能人。なんだかホームに。この人に飯作ったとか変な感じだ。てかこの間は俺も警戒しすぎたかな。そもそも先生と花房さんに接点なんかろくにねえだろうし。って先生、それゲームしてるんじゃないの？うん。メールの返事書いてる。メールって野々村さんとか中井さんからならパソコンに来るよね。うん。花房さん、最近よくメールくれるんだ。いつ携帯メールとか教えたの？この間うちに花房さんが来て、和美がご飯作ってる時。あの先生が俺を通さないで他の人間とメール？確かに俺交友関係広げろって言ったことあるけど、ご近所付き合いすっ飛ばしていきなり芸能人とメル友状態って。どんな話してるの？最近読んだ本とか。キノコも花房さんに勧められた。なんか本とかゲームとかの趣味似てるみたいで。そうなんだ。おすすめしてくれる本結構面白いんだ。僕が今まで読んだことなかったジャンルのものとかも教えてくれるから勉強になるし。読んだことなかったってどういう？笑わない？笑わないよ、教えて。絵本とか児童書、実はあんまり読んだことなくて。絵本とか
今まで意識してなかったから買おうと思ったことなかったんだ。僕本屋さんには行かないし。ああ、ネットで検索すると必要な本しか出てこないしね。新しい出会いってあんまりなくて、人と会うのは怖いからそれでもいいって思ってたけど、本とか物とかもそうなんだよなって思ったんだ。新しい出会い、嬉しい言葉のはずなのに、なんだか。どうしたの？ああ、いや。僕何か気に障ること言った？先生も成長したなと思って。最近本当に仕事も頑張ってるし、ここんちに来た時とは別人みたいだし。寂しいなんて思うのは俺の身勝手だ。そもそも外に出ろ、人と話せって言い続けたのは俺なんだし。でも将を陰と欲すればまず馬を射よって言いますよね。馬じゃなくてのっけで大将を取りに来てんじゃんよ。和美？ああ、なんでも。本当は独占欲で苦しいくらいだ。でも閉じきっていた先生が自分からつながりを持って楽しみをいくつも教えてもらってる。それを俺がまた閉じちゃダメだ。信じて見ていてあげなきゃダメなんだ。豊か、好きだよ。僕も。クランクインパーティーの日、メディアを極力避けたい先生は途中から目立たないような格好で会場を訪れたが、先生は全く余裕なくずっとうつむいたままだ。マスコミとかもいますし、さすが派手ですね。出演者も勢ぞろいだしね。なんかテレビで見た人ばっかりだね。先生、大丈夫？お仕事だし、まだ花房さんにご挨拶もしてないし。出版社主催のパーティーは大御所ばかりで先生も目立たないけど、今日は完璧メインだもんな。とりあえずもうちょっとだけ頑張れ、豊か。野々村さん、申し訳ないけど何か飲み物をもらってきてくれますか？わかりました。ほら先生、この椅子に座って。ちょっとまずいな。だいぶ人のいる場に慣れたと思ってたけど、昔みたいになっちゃってる。どうする兵藤君。どうって？マネージャーなんだから、こういう場面も含めてフォローしなくちゃ。無茶ぶりしやがってこの親父。先生、大丈夫？どうする？帰る？ダメっぽいです。中井さん、申し訳ないですが今日はこれで。そんな、困ります。後ろから聞こえた声に振り返ると、
そこにはジュースのグラスを手にした野々村さんが眉を潜めていた。今日は原作者の先生が来るってことで講演会長もわざわざいらしたんですよ。せめて一言だけでも挨拶くらい。和美、ジュースもらっていい？うん。野々村さん、グラスをください。はい。先生、無理しなくてもいいよ。帰ろお仕事だもん。それに約束したし。約束って誰と？花房さんのこと？僕ちゃんとしたいんだ。お願い。わかりました。しばらくすると先生の貧血症状は収まってきた。だが顔色は依然悪いままで、どうしたものかと思っていたところ、話を聞きつけたのか花房さんが心配そうに近づいてきた。先生、具合悪くなったんですって？大丈夫ですか？はい、ちょっと休んでいれば平気です。座ったままでごめんなさい。そのままで。僕が絶対来てくださいみたいに言ったからお仕事を無理なさったんじゃないですか？申し訳ありませんでした。メールも邪魔じゃなかったですか？いえ、そんなことないですから。気にしないで。そんな状態の時に悪いんですけど、監督がご挨拶だけでもっておっしゃってるんです。兵藤さん、どうしましょう？どうって。和美、僕は平気。すみません。監督に進藤がこちらからご挨拶に行けないのを申し訳なく思っていると伝えていただけますか？もちろんです。ちょっとだけ待っていてくださいね。先生、花房さんといつの間に親しく？先日ロケで鎌倉にいらした時、たまたまお会いしたんです。で、その時からメル友になったようで。へえ、驚いたな。豊がメル友ね。なんでいちいち含みがあるんだよ、この人は。進藤先生、兵藤さん。ほどなくして監督とスタッフ、そしてなぜかお偉方まで引き連れた花房さんが戻ってきた。ちょうど皆さん集まっていらしたので。先生、お加減大丈夫ですか？体調がお悪いとか。いえ。花房さんがどう伝えたのか、こちらから出向くべきお偉方も気分を害することなく短い挨拶のみで去っていった。すみません、花房さん。短い時間で済んで助かりました。気にしないでください。兵藤さんもお忙しい中ありがとうございます。先日はごちそうになりました。お家にまでお邪魔して本当に美味しかったですよ。いえ、大したことをしてませんから。実は先生とのメールで料理のレシピ教えてもらえないかって言ってたんですよ。先生、そんな話してたんですか？ちょっと違う。教えてもらえばよかったって書いてあったです。多分。ほら、和美、このメール。ちょっと先生、写メ見えちゃうじゃないですか。いけませんか？
イチャイチャすんなよと思いつつ覗き込んだスマートフォンの画面には確かに覚えのある料理と似たものが映っていた。おお、この間のやつ作ってみたんですね。本当やめてくださいよ。プロに見せられるようなものじゃないのに。だいたい見よう見まねで味も全然違って。あれ、意外。本気で照れてる。もっと自信満々なタイプかと思ってたのに。よかったら細かいレシピ教えましょうか。いいんですか？構わないですよ。つっても料理本に載ってたののアレンジですけど。じゃあ兵道さんのアドレス教えていただけますか？いろいろお話ししてみたいと思ってましたし。お、やっと来たな。何の話をしたいか知らないが上等だ。ライバル宣言なら受けて立つ。いいですよ。じゃあ和美、僕がメールするから。え、和美のレシピノート写メして送ってあげた方が分かりやすいでしょ。和美の携帯カメラあんまり機能良くないけど、僕のなら画素数大きいから。そりゃまあそうですけど、手書きでぐちゃぐちゃですよ。でもあれなら写真とかも載せてるでしょ。だそうなんですけど、それでもいいですか？ええ、十分ありがたいです。ご親切にありがとうございます。先生もお手数じゃないですか？全然いいです。先生、なんで俺がメアドを教えるのをやめさせたんだ。まさか先生も花房さんに気があるとか。いやいや、ねえって、それはねえって。兵道さん、どうしました？いえ、なんでも。そうですか。ならいいんですけど。先生、そういえばこの間先生の好きそうな海外ミステリー見つけたんですけど。くっそ、またあの思わせぶりな顔。何を狙ってるんだか。まあでもこのパーティーが終わればしばらく公式に2人が会う機会はなくなるはずだし。それぜひ見てみたいです。じゃあ今度うちでご覧になりますか？もう放映してないし、日本版 DVD は販売してないんで。先生はあんまり外出はなさいませんので、俺が。行ってもいいですか？え？どうぞお二人でいらしてください。それありなの？てか先生、どうしちゃったの？パーティーを抜け出し、主催側が気を利かせて取ってくれたホテルの一室で、先生はベッドにぐったりと横たわっていた。にもかかわらず。兵道さん、先生と花房圭吾が親しいなら対談とかの企画はどうでしょう？はあ？室内には俺と野々村さん、先生の3人のみ。中井さんは先生の代理人としてあちこちへの挨拶回りをしていて、この場にはいなかった。てか今この状況で言うことかよ。先生グロッキーなの見てわかんだろ。ほんとこの人空気読めないっていうか分かってね。花房圭吾と対談って、それ絶対に写真入りますよね？ええ、でもそこは先生はいつも通り後ろ姿とツーショットの円形で。お家にまでお邪魔するような仲なんでしたら、いっそ鎌倉で撮影するのもありなんじゃないですか？ありじゃないです、全然。それにお家にお邪魔って言っても、あれは偶然行き合って困ってらしたから先生が。いいエピソードじゃないですか。それに野々村さん、今はやめてください。先生を休ませたいんです。静かに。いいですね？
わかりました。ですね。一応車の手配できたよ。豊の具合どう？大丈夫。だいぶいい。まだ顔色悪いな。もうちょっとここで横になってるか？ううん。もう帰りたい。家でゆっくりした方が気が楽だから。そっか。もうこのまま車で帰っちまえ。野々村、後で打ち合わせするからちょっとここの片付けしておいて。俺送ってくるから。いろいろ済んだら電話するんでロビーに来て。わかりました。凶悪な顔してるな、兵藤君。そう思うなら部下のコントロールくらいしてくださいよ。ごめんね。俺のびのび子育てが方針だからさ。野々村だけどさ。はい。悪いやつじゃないんだよ。中井さんの言葉に俺は答えられなかった。仕事としては間違っていないのかもしれない。けれど腕の中でぐったりしている進藤先生にはああいう人目にさらされるようなことが向いているとはどうしても思えなかった。頑張りすぎんなよな。数週間後、俺と野々村さんの意見の相違は最悪な形で決裂した。すでに断ったはずの企画、花房圭吾との対談と映画の特集を勝手に進行され、白鵬書房の文芸雑誌に予告を打たれてしまったのだ。自宅訪問？仕事場公開？そんなことまで OK したんですか？先生ご自身から了承いただきました。疑うならメールを確認してください。確認しましたよ。あくまで企画を確認して俺が OK したらって一文がちゃんと添えてあったでしょ。でもそれを先生ご自身から連絡されてきたんだから暗黙の了解だと思うのが当然でしょう。この間もそういう勝手な解釈で仕事突っ込みましたよね。映画絡みの取材とか無茶ぶりもいい加減にしてくださいよ。あれについては私も言いたいことあるんですよ。どうして勝手に直接中井編集長に断り入れたりしたんですか？ちゃんと筋を通していただかないと。そちらに話してたって拉致が開かないからでしょ。拉致が開かないってだから先生は。あなたのペースでまくし立てれば口下手な進藤が断れないの分かってて俺じゃなくて直接携帯に電話しましたよね。どっちが筋通してないんですか？それは。いいからちょっと黙って聞いてください。なんでそこまで企画って突っ走れるんですか？もともと進藤はデリケートな人なんだって聞いてるでしょ。今が本当に限界なんですよ。あなたあの人のこと壊したいんですか？でも兵藤さん。でもじゃありません。俺は作家を守るのが編集だと思ってました。けどこれじゃ先生を無視して振り回しているだけだ。中井さんなら進藤にこんな負担を強いることはなかったと思いますけど。編集長は私の裁量に任せると。それで今回の判断があなたのベストだとおっしゃるんですか？もう結構です。あとはメールでご連絡します。なんなんだあのヒステリー。なんであの人そこまで必死なんだ。少なくとも担当になったばかりの頃はここまで強引じゃなかったし、それなりに事情も組んでくれてたのに。やっぱ映画が絡んでテンパってんのかね。メディアミックスって
怖いな。電話を切った俺が居間に顔を出すと、最近購入した小型のモバイルパソコンを膝に抱えた先生がソファーにちょこんと座っていた。和美、あんまり野々村さんに怒っちゃダメだよ。聞こえてましたか。すみません。対談の件だけど、なんで OK しちゃったんです？今までだったら先生あんな企画お断りだったのに。お仕事だし、今までが非協力的すぎたんじゃないのかなって思う。それでも問題なく回っていたわけでしょ？でもその分タカちゃんとか野々村さんが断ったり頭下げたりしてきたんだよ。今は和美が僕の代わりにそうしてるけど、もしできることがあるならやってみないとと思って。この間は具合悪くなったくせに。うん、あれはね、ちょっと失敗しちゃった。でもきっと次にはなれると思うんだ。無理してるんじゃないですか？僕うん、してないよ。本当に？あのね、頑張りたいんだ。和美が来てくれてちょっとずつ変わっていったでしょ。僕は人といろいろ違うところがあるから加減分かってないかもしれないんだけど、やれると思う時にはやらないと。先生。和美が僕のこと考えてくれるの嬉しいよ。でもやってみる前からできないって言っちゃダメって和美が教えてくれたんだよ。うん。だから見ていてくれる？俺の方が胃がおかしくなりそうだ。和美、お腹痛いの？大丈夫？大丈夫ですよ。お腹はまだ痛くないです。そうならいいけど。どうしても無理って思ったらちゃんと言ってくださいね。それはタカちゃんにも言われてるから平気。中井さんか。やっぱり野々村さんの企画、編集長のあの人が知らないわけないんだよな。何考えてんだろう。あんなに先生のこと大事にしまくってたくせに最近めっきり放任だし。限界って分かってるならなんで止めないんですか？それ俺がやることなのかな。どこまでなら先生にとって無理なのかそうでないのか分からないから不安になる。試されてるのは俺の方なのかもな。もう頭痛い。ねえ、大丈夫？そうじゃなく、いや、先生がチューしてくれたら治るかも。分かった。
になったのは予想外で、僕の緊張はむしろひどくなってしまったのだ。先生、お疲れ様でした。いえ、花房さんこそ。あれ、インタビュアーの方は？先ほど出て行かれました。先生がお疲れのようだったのでこっそり。すみません、いろいろご迷惑かけちゃって。いや、とんでもない。苦手な対談に付き合っていただいたんですし、できるフォローをするのは当然ですよ。もう本当にすみません。全然うまく話せなかったし。そんなことないですよ。先生らしい素直な言葉がたくさん聞けて、僕も嬉しかったです。花房さんが助けてくださって本当に感謝してます。こちらこそ感謝です。きっといい作品にしますから。手を差し出されたってことは握手だよね。返さなきゃ失礼だよね。ありがとうございます。僕は本当に幸運だなと思うんです。何がですか？先生の作品は肌に馴染むというか、読んでいて心地がいいんです。怖い部分もいっぱいあるんですけど、そういう怖さも含めて共感できる。いろいろお話ししたおかげで、趣味だとか好きなものが似てるんだなってことも分かりましたしね。そうですか。先生はそう思いませんでしたか？あれ、そういえばさっきからずっと手を握られっぱなしなんだけど、握手ってこんなに長くするものなのかな。でもなんていうか花房さんは僕みたいに情けなくないっていうか、いつも堂々としてらっしゃるのですごいと思うし、同じものを見てもきっと違うように見えてるんじゃないのかなって、そう思ったりもします。そうかな。花房さんが微笑む。笑うと本当にかっこいいっていうか、綺麗な人だ。うっかり見惚れていた僕が気づいた時には、手のひらを立てるようにして握り合っていたはずの手は、花房さんが上向かせた手のひらに乗せるような形に変わっていた。先生の手は小さいですよね。花房さん？すみません。皮膚も薄くて柔らかいし、なんだか子供みたいな手なのに、この手であんな怖いお話を書かれるのかなと思ったら興味深くて。そうですか。兵藤さんとのお付き合いは長いんですか？どうして驚くんです？マネージャーになられてどれくらいですかってお聞きしたんですけど。2年くらいです。あれ、それくらいなんですか？それくらいってなんでですか？いや、ずいぶん仲良くしてらっしゃるから、もっとお付き合いは長いのかと思ってました。作家さんのマネージャーっていうのはあそこまで親しいものなのかな。なんだろう、何か変な感じ。拒絶じゃなくて探られてる気がする。一緒に住んでますし、講師ともにサポートしてもらっているので。ああ、密度が濃い付き合いなんですね。でも兵藤さんは優秀ですよね。確かハウスキーパーをされていたのがマネージャー業まで請け負うようになられたんでしょ？はい、僕いろいろと
雑事が下手くそなので。作家さんはそれでいいと思いますよ。一芸に秀でてるんですから。でもああいうマルチな人がいるのって羨ましいです。でもいつも一緒って気を使いませんか？別にそんなことは。花房さんの目が笑っているのに笑っていないような不思議な感じがした。牽制しているかのような、探るような。でも一体何を。はい、どうぞ。先生、お疲れ様。和美。ぼーっとしてたね。やっぱり疲れた？ううん。早く終わらせて帰ろうね。和美に頭を撫でてもらい、ほっと息をついた時、視線を感じた。ふとそちらを見ると、数人の関係者と話していた花房さんと目が合った。花房さんには和美に頭を撫でられていたことは気づかれたはずだ。でも花房さんは驚くこともなく、奇妙なものを見るような顔もしなかった。キラキラ光をはらんだ眩しい目。悪意や意地悪いものは決してないけど、何かをじっと探しているような目。あれは何？何見てんだか。和美、どうしたの？先生。はい。今別室の方で食事を用意してくださってるそうですから、もうちょっとだけ待っていてくださいね。野々村さんは？いや、本当ならそういう連絡ってあなたじゃなく野々村さんがするはずでしょ？ああ、あちらでスタッフの方と打ち合わせてらっしゃるようです。僕は手持ち無沙汰なんで伝えてきますと言っただけで。たく、あの人は。和美？ああ、なんでもない。花房さんはいつもご自分でいろいろなさってますけど、マネージャーさんはいないんですか？いますけど、自分でできることは自分でやるタイプなので。昔は裏方みたいなこともやってたんで、人任せが苦手なんですよね。どっちかっていうと人の面倒を見たいっていうか、頑張ってる忙しい人のことは特にフォローしてあげたいっていうか。へえ。今のどういう意味？ああ、そうだ、兵藤さん、ちょっとお願いがあるんですけど。何です？ポークソテー、この間のレシピでやってみたんですけど、なんかいまいちピンとこなくて。だから料理を教えてくれませんか？はあ？Hitting bears is not good enough. This one are quite good. Honestly, next turn I almost want to buy like a PC Aura or something maybe. Bottom for yellow is really good. I think PC Aura is probably just fine here. Turn off Mana Flare. Save it for our next fight.
could honestly keep summoning here almost, but I think it's fine. Just die. We're actually leveling up extremely slowly. It just so happens that we are not getting a lot of experience. Our lane opponent is mostly being cleared, and then we're only fighting under fort. So we don't have any attack speed at all, like in our draft. So I feel like the drums are actually pretty good value here. Let's see. What's going on here? Your 3 arrow while pushing. Disciplined about this. Earn our stuff off. We'll do a shitload of damage here, but we don't want our second bar fight to get stalled here either. Hey Red Sheep. Oh, Red Sheep, you're asking about Destro. I actually am a huge fan of it. I think that for me, it's probably one of the S tier units in the game. I would say that it's either, in my opinion, it's one of the best units in the game. The thing about it is that it is just an answer to something that your opponent can do. And if your opponent doesn't build that thing, then kind of doesn't do that much. Is like, I don't know. It's like my opponent, like basically as soon as he saw that I was, it's over, right? As soon as he saw that I had Destro, he actually just sold all of his necromancers. So, I mean, yeah, no, I actually think Destros are amazing. I am a Destro fan. That puts us up 5-3 for the day. Feels good, man. Climbing that MMR. The thing is that sometimes I wouldn't necessarily like pick a draft just because I have Destros. I absolutely do. Like the problem. Okay, so the problem with Destros is that if that's your only dispel is on tier 3. And sometimes going to tier 3 just isn't possible. Also, we need +1 guys. We're one gamer short of a of our next match. Also, what's up, Massey? I've another fellow Direct Strike streamer occasionally. Okay, I am going to use the restroom quickly, and when I get back, there better be a game ready. I need one of you guys to jump in the queue right now. You. It's your turn.
All right, where we at? Where we at, guys? We have a game. All right, nice. Good job, everybody. Thank you for the. Thank you for jumping in. I was worried. I was worried there for a second. All right, what position are we in? I'm team 1, top position. Oh no. Saksu, are you here? You need to restart your you have the no usable route to this server. Unix, you're position 3. All right. All right. Give it a try. Thanks for hanging with me while we found a new game. So what's up, Foundation? Once again, we actually have like quite a big MMR lobby here from a pro league perspective. Is everybody in this lobby over 1500? We still have the same 3 super grandmasters, super ultra grandmasters. BJ 3 footies. Works for me. You got it, buddy. You got it. I almost did 2 grunt. I just hate 2 grunt opening. It's just not my thing.
But I feel enough ahead for the money if I make my opponent three footy. I could have just two'd. Fine. Oh, is this a rare 3 grunt loss? Yikes. Alright. Oh, we're into footies. What do we want? Oh, we actually have the entire world as options here. I think I go Lich here. I actually don't know, out of all 3. There's definitely a world in which Pit Lord is a little bit better, but I don't know. There's also a world in which Blood Mage is even a little better? I don't know. Blood Mage ever better than Lich? If you know you're into Footman. Yeah, he might have zero mind in order to get the hero. I think that's how the build order sometimes works. By the way, I'm using my streamer privilege to name something, and when you do this with 2 gargoyles, I'm calling it the Garg Nutmeg. Because in soccer, that's like where you like kick it between somebody's legs or whatever, and that's like what it fucking feels like. Okay, but we have to win next round also. And next round is a little harder, actually. Because... I mean, I'm very worried that... Well, let's see. Like, if I could have made Shaman here, we would be, like, really strong. But without Shaman, I don't know. We have a use for a lot of Dispel, so... Alright, so we barely make it work.
mean, this is like the point where you would probably really want to actually play like an Orb of Venom or something, but I just don't even know if I can like afford that. I almost want to make Shaman just to try and like get lightning shields down. Maybe that's just too greedy. Maybe it's not. Yeah, maybe it is. All I know is that I'm not going to get like almost any help here at all, which is really going to make this a hard fight for me. I'm very worried that we're going to fall behind here. Probably just need to get a Venom Orb next. Hopefully this will help a little bit. I will get my Frost Nova off here, which is nice. But yeah, unfortunately I just don't do that much damage. I'm very worried that we could get possessed anytime. And if we do get possessed, then it's going to be quite a challenge to clear. Hopefully I can start getting more help. Really need more help if possible. Obviously going to tier 3 would solve some of my problems. It's just really hard for me to get there. I mean, BJ is probably going to be tier 3 here, I assume. When I see him roll out like this is my assumption, is that he's tier 3, and I'm going to get possessed right now. But, yeah, let's see. Maybe not. Maybe I have one more turn. Yeah, I'm very worried. Oh god, it's fucking Torin Walker. Oh, please kill it. Nice. Master? Can I help you? Huh? What you want? Master? Upgrade. Summon is complete. Should probably just play forward at this point, I guess. I mean, we barely win.
calling it winning is like a little iffy. I need to get oh, should have forwarded. I don't know why I didn't forward here. Dumb. Start moving forward for next. Oh, he used most of his mana already, so it's okay. Let's see. Maybe I just make more Gargs. Probably need second mine here. Maybe after this wave, this was a little closer than I liked, and we leaked a little bit more stuff than I liked, and we got a little bit more help than probably should have needed. Oh god. I actually didn't even see what happened here. But pretty fucked now, right? Actually, I didn't even see like what lane turned this. I should have been paying more attention to the fight. Must have been Bray's lane. Guess the hippo split maybe got him. Torin Walker. I think I need the mine now. I think we're just gonna have to play for a slightly longer game. Hope that we maybe we stack with Unix eventually. Can I help you? I'm gonna need a lot of destroyers into this probably. I could also do copters. Some world in which it's copters.
I'm gonna do a couple Destros first. Graceland is giga fucked, it kind of seems like. Well, we have Big Bad Voodoo eventually. Could be good enough. I don't know. He has destroyers into eunuchs, which makes it feel really shit. Maybe it'll work eventually, but right now it feels dumb. Oh, I should just turn off Spirit Link. Oh, he actually has ultimate already, and I don't. Ahead of me. Be a better lane for Bray this turn. What should I go for now? I could go shamans. Shamans are definitely not bad. Problem is I am into a destroyer lane already, so not like as good as it could be. Well, that was a pretty giga fucking Death and Decay. Another Shadow Hunter, nice. Alright. Do shamans. Oh no.
Well, this was a non-big bad voodoo turn for us, and a non-death and decay, so it is what it is. Hopefully the next turn is better. I'm still holding off on getting another hero, because I feel like we're in just such a, like, a very close state. Maybe I do just have to get another hero. I don't know, man. Really close, right? It's like, the thing is, if we feel like this turn is the turn that we're most likely to stack, then hero is not the play, right? We need to do something else. You know, play like more Gargs or whatever. He has a lot of Wind Riders, so we need to counter those somehow. I mean, we need all sorts of shit, right? We're actually really far behind on, like, a lot of stuff. But I just feel like our tempo is just, like, too important right now. Like, I would love to go, like, I don't know what BJ's X unit is, but obviously we would highly prefer to go for, I'm actually not going to ult here yet. I'm going to try and ult the next person, because we might need to help a lot. Maybe I should have just done it, I guess. I don't know. It was like a very advantageous fight for us already, so it didn't feel good, but maybe I should have just done it. I don't know. It was bad, right? I felt like we just had to help any way we could, but I probably should have popped at my first fight. Oh my god, these are gonna stack, seriously? It's so bad. It's so bad that I delayed the ult. That sucked. All right, DK. All right, something worked. Something worked for us. More gold is required. What summoner is complete? Wow, these destroyers are nice. This is a really good split. There's an interesting choice here about whether to go flying machines or not, because into BJ it definitely would be like one of the stronger ways to deal with him. Tread lightly. Take your time. Look around. You know what? I actually think that I'm just gonna grab Norma Venom for my DK. Nice. A good big bad voodoo. Jay does have a really robust front line compared to what I have. The Gargs take care of these Wind Riders really easily. Anyway, we could go for
ulting here seems really bad. We want to wait for the next wave, right? Yeah, that was a good wait. Sometimes I fucking troll when I wait, but that time was really good that I waited. I mean, this is a big overstack. And it is what it is. Hopefully that doesn't matter. I just crush them here. Our brethren need assistance. Summoner is more gold is required. Summoning. Yeah, nice job. That was a really good one. We'll take those. Yeah, Shadowhunter, pretty good hero. Shadowhunter, pretty good hero. The Chims did a lot of work there. I mean, I didn't even have that many of them, but he didn't have anything to target them. So they were just kind of like wrecking the backline really well. Guys, come on. We need two more. Two more people. Dos más, por favor. Dos más. I think we might be at the end of fighting hours here. Fortunately. But that's how it goes. Overall, pretty good day games. I mean, okay, all right, never mind. Not a pretty good day of games. 6-3, you take that every time. You're Grandmaster of the world if you're 6-3 all day. So let's take a look and see. Let's take a look at the leaderboard. Let's do some scoping it out. First of all, most importantly, me. Quite. I mean, we finished 7th last season around this MMR. Saksu has 1 point on us, but number 8, I'm pretty happy with that. This is about, honestly, where I view myself in terms of skill. So being higher than this, I honestly feel like I'm like overperforming. Whereas this is sort of around where, I don't know, where I see myself anyway. Unix has been fucking pumping, man. Unix is the scariest player right now for sure. Man, some of the cheeses he's pulled out are really good. Yeah, he's really good. I mean, that game he turned it with Shadowhunter Necro. Taking Shadowhunter, really good idea. That was great. Dest is cranking too. But really, we just have, we still have the 5 super GMs in the top 7. And Dest and Shine. Some good gameplay going on for sure. I think that's probably going to do it for me for today. Thanks everyone for joining. Drop that follow or like or whatever you want to do or not do.
you want to catch more direct strike action. My plan is actually to stream tomorrow as well, and maybe even the day after that. I know I normally don't stream on Sundays, but this time I think I'm going to stream even on Sunday. So it's the treat. And with that, I think fighting hours are officially done. Let's find somebody to raid. Let's find somebody to raid. Who are we raiding? Is there anybody playing Direct Strike, first of all? Or want to play Direct Strike? Because that will take priority. Well, we can go watch, you know what? I think we're gonna go hang out with the 𝕓𝕝𝕔𝕕 crew again. I don't see anybody I know streaming, so go raid Mr. Espov and watch some 𝕓𝕝𝕔𝕕. Bye everyone. Cheers. Good luck on all of your games. What am I allergic to? I have not gotten the panel yet. I got the I did the blood draw, and it's gonna take a couple days before they tell me that. I want to know too. I will be sure to let you know.